Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kutamandidwa konse ndi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yemwe ni mbuye wa zolengedwa zonse. Madalitso komanso mtendere zipite kwa omaliza mwa atumiki amene ali Muhammad, akubanja lake komanso ophunzira ake. Allah subhanahu wa ta'ala asangalale nawo onse pamodzi, kuphatikizapo mibado iwiri yolungama imene inabwera pambuyo pa kumwalira kwake yeyo mtumiki sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Iyi ndi series yomwe tikale tikufotokoza nkhani yokhudza chikhulupiriro. Nkhani yokhudza chikhulupiriro chimene msilamu akuyeneka kukhala nacho, chifukwa ndi chinthu chimene chili chofunikira kwambiri, chimene msilamu akuyeneka kuchika patsogolo asanayambe kuphunzira nkhani yokhudza swala, nkhani yokhudza zakati, saum, haji, kandi za ukwati, kandi za business and the like. Msilamu akuyeneka kuphunzira kaye nkhani yokhudza chikhulupiriro chake. Koma choyambirira chenicheni, munthawi yomwe tikale tikuonera ma lesson amenewa, tiyeni tiyeretse cholinga, niya imene ikhale mu mtimamo ikhale yolongosoka, chifukwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kudzera mu hadithi ya Umar ibn al-Khattab akufotokoza kuti innamal a'malu binniyati, ndithudi ntchito zimene munthu amagwira zimatengera zolinga. Wa innama likulli mri'in ma nawa, ndipo aliyense adzalandira malipiro malinga ndi cholinga chimene amagwirira ntchitoyo. Iyi ndi hadithi yomwe mtumiki wa Allah amafuna kutiphunzitsa ifeyo kuti tikamachita chinthu intention yathu ikhale yoyera, chifukwa ngati intention yathu itakhale yolakwika, Allah adzatipatsa malingana ndi cholingacho. Ndiye pa nkhani yokhudza izi za chikhulupiriro izi, timayeneka kuyeretsa mtima. Timayeneka kuyeretsa mtima kuti titenge chikhulupiriro chenicheni chimene Allah wachisiya kwa ife kudzera pa lilime komanso muzochita za mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Chifukwa munthu sangatenge chikhulupiriro china kupatulako chikhulupiriro chimene mtumiki wa Allah adali nacho. Sangatsatire ntchito zina kupatulako ntchito zimene mtumiki wa Allah adatiphunzitsa. Ndiye tiyeni tiyeretse cholinga pa nthawi yomwe tikuonera ma lesson a aqida. Chachiwiri, cholinga chimene tapangira ma lesson amenewa ndi chifukwa chonena kuti mu nthawi yathu ino, makamaka kuno kwathu ku Malawi, asilamu tikukhala ndi anthu omwe ali azipembedzo zina, akhristu, kandi marasta, kaya ena oti akutsatira za makolo ndi ena otero. Ndipo izi zikupangitsa kuti ambiri mwa ife tisazindikire chikhulupiriro chathu chenicheni, ndife asilamu dzina lokha basi. Ndipo ambiri mwa ife tikumangotsatira chikhulupiriro chilichonse chimene mtima wathu wakonda, sitikulabadira za kutsatira njira yowongoka imene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamodzi ndi ophunzira ake maswahaba radiyallahu anhum adayenda. Mu kuyankhula kwake, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya adafotokoza kuti wama ahsana ma qala Abu Muhammadin Abdu ar-Rahman ibn Ismail al-Ma'ruf bi Abi Shama. Tamvani mau abwino amene adayankhula Abu Muhammad kuyankhula kwa Abi Shama fi kitabil hawadithu wal bid'a, mubuku ili locheda al hawadithu wal bid'a.
mene mwada yankulamo kuti chani haithu jaa al-amru biluzumi al-jamaa litabwera lamulo ili lonena kuti gwiritsani al-jamaa tanthauzo lake la luzumi al-jamaa ndiye kuti luzumul haqqi wattibaa zikutanthauza kugwiritsa chilungamo komanso kumachitsatira wa in kana almutamassiku bihi qalila zingakhale kuti amene akuchivomereza ndi kumachitsatira chilungamocho ndi anthu ochepa wal mukhalifu lahu kathira komanso amene akuchitsutsa ndi kusemphana nacho chilungamocho ndi anthu ambiri lianna alhaqqa chifukwa chokuti chilungamo ichi huwa alladhi kanat alayhi aljama'atu alula ndi chimene adachigwiritsa omwe adali jamaa yoyambirira min ahdi nabiyi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi radiyallahu anhum munthawi ya mtumiki mtendere ndi madalitso zikhale pa iye komanso ndi maswahaba ake yani kuti oyambirira kuchigwiritsa chilungamo adali mtumikiyo kenako omutsatira ake nawonso adachigwiritsa chilungamo chimenechi wala nanzuru ila kathrat ahli al-batil ba'dahum ndipo tisayang'ane ifeyo za kuchuluka kwa anthu omwe adali abodza amene amatsatira zinthu zopeka amene amatsatira zinthu zosalondola pambuyo pa iwo yani pambuyo pa mtumiki ndi maswahaba ake ife tisayang'ane za amenewo koma kuti tiyang'ane zimene mtumiki pamodzi ndi maswahaba ake adazigwiritsa choncho nkhani iyi yokhudza akida kapena kuti yokhudza chikhulupiriro ndi nkhani yomwe ili yofunikira kwa msilamu wina aliyense adayankhula al-Hasan al-Basri kunena kuti fa inna ahla sunna nditudi anthu otsatira chiphunzitso cha mtumiki kanu aqalla nnasi fi ma madha adali anthu ochepa mu gulu la amene adapitawa wa hum aqallu nnasi fi ma baqi komanso ndi anthu ochepa mu nthawi yathu ino mwinanso ndi kutsogoloko adzakhalanso ochepa alladhina lam yadhhabu ma'a ahli al-itirafi fi itirafihim awawawa adali anthu omwe samatengeka ndi anthu amene adali otsatira zilakolako zawo mu nthawi yomwe akupanga zichitochito zawozo wala ma'a ahli al-bid'a fi bid'ihim komanso samakhala limodzi ndi anthu a bid'a mu bid'a imene amachitayo anthu a bid'a akamachita bid'a yawoyo iwo samawayandikira amawatalikira ndipo sadali pa ubwenzi ndi anthu amenewa wasabaru ala sunnatihim iwo adapirira pa sunna yawo pa chiphunzitso chawo chimene chili cha mtumiki hatta laqaw rabbahum kufikira pamene Allah subhanahu wa ta'ala adawatenga fadhalika fakunu choncho inunso khalani chimodzimodzi lero asilamu ena mu gulu la akazi akumapita mwa abusa nkumakapempha chithandizo eveninso amuna kumene koma izizi zikuchulukira pa akazi akumakapemphereredwa kumeneko akuti kupatsidwa holy water kapena kuti anointing ka anointed water ndi zina zotero ena mwa iwo akumapita kwa asing'anga kukaombeza mu nthawi yomwe mavuto awagwera banja lawo sili kuyenda bwino akupita kwa asing'anga kaya mwamuna wawo akwatira mkazi wina iwo akupita kwa asing'anga ena akumakhulupirira munyenyezi yani ma horoscopes ena akukhulupirira mwa mizimu pamodzi ndi ziwanda ena akumapita kwa mashekh amene akutchedwa kuti mashekh kumakachititsa kumeneko matalasimu ndipo ena akumapempha omwalira kumanda kumene kupita kumanda ndi kumakapempha anthu amene ajawo ndipemphereni kwa Allah kenako akachita ntchito imeneyi iwo akumabwera m'mizikiti mwathumu namapemphera tsiku ndi tsiku enanso afika pomakhulupirira mbali imodzi ya Qur'ani ndi kumakanira mbali ina kumasankha kuti ine mu Qur'ani nditenga izi ndilibe nazo ntchito
akuyankhula Abu Mudhaffar as-Sam'ani, wa'lam, inuyo zindikirani, anna fasla ma bainana wa baina al-mubtadi'a huwa mas'alatu al-aql. Kusiyana kwathu ifeyo, yani anthu amene tikutsatira sunna, ndi awo amene amatsatira zinthu zopeka, amene amatsatira maganizo awo mudini, huwa mas'alatu al-aql, zili pakagwiritsidwe ntchito ka aqil. Tikamati aqil ndi gawo limene Allah anatipatsa lozindikira kuti ichi ndi chabwino, ichi ndi choyipa, intellect. Fa innahum, anthu amene amatsatira bid'awa, assasu dinahum ala al-ma'qul, chipembedzo chawo chagona pa maganizo. Waja'alu al-ittiba'a wal-ma'thur taba'a lil-ma'qul, iwo aipanga Qur'ani komanso sunna kuti itsatire maganizo awo. Wa amma ahlus sunna, koma tsopano anthu amene amatsatira chiphunzitso chenicheni cha mtumiki, qalu, amayankhula kuti al-aslu al-ittiba', tsinde pa chipembedzo ndiye ndikutsatira basi. Wal uqulu taba'un, maganizo adzibwera pambuyo, maganizo azitsatira chani? Qur'an ndi sunna. Walau kana asasu dini ala al-ma'qul, chifukwa chipembedzo ichi, ntchito zokhudza chipembedzo, ma affairs a dini akanakhala kuti agona pa maganizo, lastaghna al-khalqu anil wahyi wa anil anbiya'i salawatullahi alayhim, zikanakhala zopanda ntchito kuti Allah atumize Qur'ani, atumize wahyi, komanso abweretse aneneri. Chisangalalo cha Allah chikhale pa iwo. Wala batala ma'ana al-amri wan-nahi, ndipo zikanakhala zopanda pake kuti tikhale ndi ziletso ndi zilamulo, chitanichi musachitechi, zikanakhala zopanda pake. Wala qala man sha'a ma sha'a, aliyense ofuna akanayankhula zimene akufuna pa dini. Ndiye muona kuti Chisilamu sikinagone pa maganizo zonse izizi zimene anthu lero lino akumachitazi, kaya kupita mwazibusa, kaya kumapita kuti tifeta kutsatira maganizo awo. Chikhulupiriro chenicheni chimene Allah wafuna kuti ife tichitsate sakuchitani, sakuchitenga. Pali mawu amphamvu amene adayankhula Abdullah ibn Mas'ud kwa ophunzira ake, kunena kuti kaifa antum idha labisatkum fitna, mudzakhala bwanji inu ikadzakufikirani fitna. Wal fitna huna al bid'a, ndipo fitna apapa ikutanthauza zinthu zobwera zachilendo mu chipembedzo. Yahrumu fiha al kabir, yomwe akuluakulu adzapezeke zoti akukalambira mmenemo, kumera imvi, akuichita chani? Akuichita ntchito imeneyo. Wayarbu fiha as-saghir, ndipo mmenemonso ana achichepere adzakulira mmenemo. Wayattakhidhuha an-nasu sunnatan, ndipo anthu adzayitenga kuti imene ndi sunna ntchitoyo, koma ili yoti siyochokera kwa mtumiki, koma anthu adzayitenga kukhala chani? Sunna. Fa idha ghuyirat, ndipo wina akadzabwera kuti adzawaletse kuti inu izi zimukuchitazi sizochokera kwa mtumiki, qalu, iwo adzayankhula kuti ghuyirati sunna, mukutiletsa ife sunna. Mukutiletsa ife chani? Sunna. Muone lero lino mmene anthu akupangira maukwati awo, mmene anthu akupangira miyambo ya maliro, mmene anthu akuvalira ndi zina zotero, zisangalalo zimene akuchita. Lero lino akuzitenga zimene zikukhala gawo la chani? La Chisilamu. Koma wina akabwera kuwaletsa akumanena kuti chani? Mukukakamula, Chisilamu ndi chofewa ichi, mukuchilimbitsa bwanji, nde chilichonse chikhala bid'a, akumayankhula anthu zimenezo. Qalu, ophunzira ake Abdullah ibn Mas'ud adati, wa mata dhalika ya aba Abdurrahman, kodi ndi liti limeneli? Ndi nthawi yake iti imene izi zakhale zikuchitika? Inu bambo ake Abdurrahman. Qal, poyankha adati, idha kathurat qurra'ukum, akadzachuluka mwa inu owerenga Qur'ani, wa qallat fuqaha'ukum, ndipo akadzachepa mwa inuyo anthu odziwa dini, anthu oyimvetsetsa bwino dini akadzachepa mwa inu. Wa kathrat umara'ukum, ndipo akadzachuluka anthu ofuna kutani? Anthu ofuna kutsogolera, aliyense afuna kukhala shehe, aliyense afuna kukhala patsogolo. Wa qallat umana'ukum, ndipo akadzachepa odalirika mwa inu, trustworthy people akadzachepa. Waltumisatid dunya
bi'amali al-akhirah, ndipo likadzakutangwanitsani inuyo dziko lapansi, kukutangwanitsani kuti musagwire ntchito zakuti zaku akhira. Nthawi yake nditi? Nthawi yake ndi imeneyo. Ndipo izi nzosakayikitsa kuti panopa ndi pamene tili. Nthawi imene amayikamba iyi ndi imeneyi. Chifukwa chani? Abu Ali al-Fudail ibn Iyadh adayankhula kwa Ibrahima ibn Nasr kunena kuti kaifa bika idha baqita ila zamanin, udzakhala bwanji iwe kadzakupeza nthawi shahadta fihi nasan, imene udzachitire umboni pa zintchito za wanthu, la yufarriquna baina alhaqqi walbatil, anthu sadzasiyanitsa pakati pa zinthu zimene zili zolondola ndi zinthu zimene zizabodza, azasakaniza bodza ndi haki. Kupanga chinthu cha bodza ndikumati ichi ncha haki, kuchisiya cha haki nkumati chimenecho ncha bodza. Wala baina almu'min walkafir, ndipo sudzasiyanitsa iweyo pakati pa munthu wokhulupirira ndi munthu amene ali wokanira. Chifukwa wokhulupirira azachita zimene makufaru akupanga. Silero lino asilamu akumeta mbali, silero lino mahijabu akuvala othina, silero lino anthu azimayi akutuluka kunja atazithira maperfume ataziphoda avala zinthu zazifupi zogwira thupi, silero lino anthu akudya katapira. Zonsezo tu zimenezi amene ankachita munthu amene anali makufaru. Koma lero lino munthu amene ali wokhulupirira akuti sona akuchita ziti zimenezo. Wala baina al-amini wal-kha'in, komanso sipadzakhala kusiyana pakati pa munthu wodalirika ndi munthu amene ali wonama. Munthu amene ali woti ndi wokhulupirika sadzasiyanitsidwa ndi munthu amene ali wotani wosakhulupirika. Wala baina al-jahil wal-alim, komanso sipadzakhala kusiyana pakati pa mbuli ndi awo amene ali ozindikira. Anthu azapita kwa mbuli ndi kusiya dala anthu a ilmu. Chifukwa chani? Chifukwa mbulizo zikuoneka ngati ndi zozindikira, ndipo anthu amene ali ozindikira akuoneka ngati ndokakamula. Wala ya'rifuna ma'rufan, komanso anthu sazachidziwa chinthu chimene chili chabwino, sazachidziwa chomwe chili chabwino. Wala yunkiruna munkaran, ndipo sadzaletsa zoyipa zomwe zili nyasi. Ndiye Ibn Battah akuyankhula kunena kuti fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ife ndiochokera kwa Allah ndipo kwa iye ndi kumene tidzabwerere. Fa inna qad balaghana dhalik wa sami'nahu, ndithudi ife tazichitira umboni ndipo tazimva, taziona komanso tamva kuti zikuchitika. Nthawi yake nditi? Ndino imene ife tili. Ndiye ndi chinthu chofunikira kwambiri kwa ifeyo asilamu kuti tidziwe chikhulupiriro chathu. Lero munthu amene akuchita motsatira chilamulo cha Allah pamodzi ndi mtumiki wake akumuoneka ngati ndiwochita zachilendo pakati pathu. Chifukwa chonena kuti pali kusokonekera kwa chikhulupiriro chathu. Tapanga mixi chikhulupiriro chathu, tayikamo zambiri mchisilamu zimene sizoyeneka kukhala mmenemo. Choncho mu malesoni amene tikhale tikupereka kutsogolowa tikhala tikufotokoza zolinga zimene munthu akuyeneka kuyamba kaye kuphunzira nkhani ya akida, nkhani ya chikhulupiriro asanayambe zina zilizonse. Chifukwa chani? Zimuthandiza iyeyo kuyenda mu njira imene Allah subhanahu wa ta'ala pamodzi ndi mtumiki wake adatiphunzitsa ife. Tiyeni tikumane mu malesoni amene akubwerawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.